Tong angka hita, songon na nidok nangkiningan i, ala mansai las do tong roha nami di lulu ni rohanta, ala hubereng hami do hamu sude pomparan nami, terutama na marhahamaranggi Maripot. Di sada ni rohamu, i ma di partuat ni namboru iboto nami on. Jala tong do humos pangidoan nami, ndang holan di tingki on. Tong do angka barita na uli, angka barita na denggan dibahen nami sian hamu sahat tu joloan on. I ma pangidoan nami, i ma harapan nami. Jadi songon i ma tutu. Dohonon do tong songon i, balintang ma pagabe, umbahen sitadoan. Ari mudar tong gabe, ala hubereng hami do hamu sahali saoloan, di partuat ni onak sahat di na manang ro. Ari mudar gabe tong, pasu-pasuon ni Tuhan. Jadi songon i ma huta pasahat hami, anggiat ma tutu, annon sahat tapataru on, nang mulak be angka na dao hutana sian on. Tong ma, asa i Tuhan ma manjoloi pardalananmu sahat hamu tu bagasan i, nang songon i hami, ya songon on. Asa anggiat ma gabe las ni roha hita, alai asa lalap ma di Amanta Denggan Basa i. Jadi songon na i dohonon nami, sai anggiat ma tutu mardalan sude dohot denggan, i ma na hitaruhon, i ma hitaruhon, i ma na pasahat hinan. Jadi songon i ma jo, na boi pasahat hami, mauliate ma di Debata. Di hamuna keluarga besar ni amangboru nami Raja Silitonga. Tarlumobi ma di angka pinompar ni namborungkon. Mauliate ma di Tuhanta. Dipaihut-ihut hami sian na mudari sahat ro di tingki on, di dos ni rohamuna i amangboru, na paadap-adap hami namboru nami on. Tarlumobi ma di lae nami, ito nami, na ro sian Bekasi, songon i nang amangboru nami, amangboru Sipahutar ate. Dison ahu jongjong songon pengurus ni Parsadaan Simanjuntak, Sitolu Sada Ina, na adong di wilayah Padalarang, songon i nang mewakili pengurus PSSSI se-Bandung Raya, na dohot do hami pasahathon turut berduka cita manang dohot marhabot ni roha. Tangan nami tu Tuhan i, di hamu sude angka pinomparna, sai tongtong ma dipasu-pasu Tuhanta. Songon na nidok ni umpasa na dohonon, balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni namboru nami on, ganjang ma umurmuna angka pinomparna naposo. Jadi, tutu amangboru, nunga singkop hami pasahathon ulos holong, songon i nang hata tangiang maradophon hamuna. Songon hata ni natuatua ma dohonon, aek marjulat-julat, marjulat-julat di tonga-tonga ni batu. Julat-julat na i muse dipamasuk tabu-tabu. Angka hata uli, hata pasu, hata gabe na pinasahat nami. Tarlumobi angka di ulos holong, angka hamu ma i martonga ni jolo. Jadi angka so pangampuon tulang, naeng ro do hami, naeng manjalang hamuna angka tulang nami. Jadi, tu hamuna parmusik nami, ala ni borhat nami mandapothon tulang nami, baen hamuna ma jolo musik sian i. Tontu, mauliate ma di Tuhanta. Jadi, on pe sonari, hita parjolo tulang, humatoran parjolo. Eda, hama nangkiningan dohot halak tulang. Ala asa na ingkon dohot do ama nangkiningan hamuna. Ala ibe. Au, apala beremuna do au. Ya, ma tulangku. Molo tulang kandung, si Profesor Doktor T.O. Oh, do. Oke, kalau. Iya. Ini ma tulang kandung. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Memang molo sian Silitonga, hami, ai na apa? Ala pangkutio, di mana dokter? Raja Prasana ada kenangan. Cuman musik baru, nama dokter siapa? Daripada lagi untuk tulangta, mancala tulang ina, udah, siapa? Jadi, bah, na uli masih ada. Enggak dulu, na uli. Jadi, mauliate ma di hamu. Nunga tung mansai balga las ni roha nami, Tulang, di haroromuna apala di ombas on. Nunga tung sian Kota Ndara ro, Tulang. Pintor di halaman hamu, Tulang. Ro mandapothon hami, di anakhonmuna, di anakmuna. Dipasahat hamuna tu ulos na ganjang. Tu pahompungku dison dohot angka anak, tu boru. Sai anggiat ma tutu. Songon hata ni ulos i. Ulos na hapal, ulos na ganjang lampu tutu. Asa tung anggiat ma tutu las roha ni pahompungkon. Ganjang nang umurna. Iya. Dung sahat ulos sian ompungna, sian simatuana. Mauliate ma, Tulang. Dihirim roha nami do tutu, Tulang. Nang di na laho mulak pe hamuna, asa tung Tuhanta i ma na mandongani hamuna. Iring-iring pardalananmuna. Marhahipason hamuna. Sahat tu na mulak tu ingananmuna. Songon i nang hami dohot di angka ianakhonmuna. Anggiat tutu Tuhanta na mandongani hami dison. Hami pe tiur-tiur dipahipas, didongani Tuhanta pardenggan basa i. Jadi mauliate ma, Tulang. Jadi tarsongon dia ma muse panampil. Ima raja nami, pangkatko sian hami, partingkian hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate amangboru nami. Ala naung singkop do ulaonta di bagasan sadari on, hita tutup ma acaranta di amangboru. Adong so ditutup di bagasan sadari on, jolo dibaen ma di bagasan ende. Marende hita sian Buku Ende nomor 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marnihot ahu di tano on. Sai tos nama i laho mandapothon surgo i. Rap mandok ma hita tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tagiot tu pangunjunan, ala Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Taeteon, amen. Horas ma di hita saluhutna. Tu hamu na huparsangapi hami, huparsangapi hamuna, raja ni hulahula nami, raja i Simanjuntak, PSSI, mauliate ma di raja i. Na uli, amangboru. Jadi, di hamu parmusik nami, alani on ma jo hami manjalang amangboru nami, asa baen hamu ma musik hamu parmusik. Di amanta raja dohot inanta soripada, lumobi ma di hamuna na huparsangapi hami, raja ni hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Di tingki on raja nami, sahat ma hita tu acara na mangihut, i ma tu acara di alaman. Jala molo tung songon on pe antar kondisina, marboha bahenon ma hita. Jadi, Cek, cek. Masuk hita. Tu acara na mangihut, i ma manjaha jujur. Pinasahat ma tu hamuna, paidua suhut nami, jahahon damang ma. Tes. Dung sidung annon manjaha julu, sahat ma tu na mandok hata, asa mangarade hita annon. Mauliate ma di Tuhanta, hamu amang inang, horong ni hulahula nami, tulang nami, hujaha na jo jujur ngolu ni dainang on. Goar ni natuatua nami, na umpompar hami i ma Ompu Maruasas boru Pasaribu. Siala i ma Raja Pasaribu gabe bona ni ari nami. Tubu ni ompung nami on adong opat. I ma, sada, Ompu Pahala boru Nainggolan. Ahu pomparan ni Ompu Pahala boru Nainggolan. Dua, Ompu Mardin boru Simarangkir. I ma pomparan ni Ompu Mardin boru Simarangkir. Siala i ma Raja Simarangkir gabe bona tulang nami. Na patoluhon Ompu Marak boru Simatupang. Na paopathon Ompu Osmar boru Pasaribu. Jadi alani situasi tingki porang, ompu nami mangaranto ma tu Pahae. Jala dua mangaranto tu Simauban. Ia ompung nami on anakna sada i ma Ompu Lewiston boru Nainggolan. Siala i ma Raja Nainggolan na gabe tulang nami. Ia ompu nami Ompu Lewis anakna opat. Boruna dua. Sada Ompu Daniel boru Silitonga na hinan. Ompu Daniel Silitonga boru Togatorop na hinan, i ma na tapadopadop saonari on. Dua, Ompu Kristin na hinan boru Hutagalung. Tolu, Ompu Telling Telleng boru Pakpahan, opat boru Ompu Ompi boru Nainggolan. Ia namboru nami na parjolo marhamulian ma tu amangboru nami Sinambela na hinan, boru Silitonga na hinan, duansa nunga jumolo. Na paduahon marhamulian tu amangboru nami marga Hutabarat. Jala alani ma angka alani situasi sude pinompar ni inanguda nami dohot namboru nami ndang boi ro di apala tingki on. Ia natuatua nami na tapadopadop on i ma Ompu Daniel boru Togatorop, i ma tubu ni ompung nami Sintua T. Togatorop boru Harianja. Ia dainang sorang 22 November 1950. Marhasohotan dainang on tu damang na hinan taon 1972. Jala dainang on mangkabaluhon damang na hinan taon 2019. Dibasabasahon Tuhanta ma tu dainang on opat baoa dua boru. Sada Lewiston Silitonga boru Siregar, anak dua baoa, i ma di sebelah kananku. Dua Herli Silitonga boru Sianturi, anak dua baoa sada boru. Na patoluhon Wardanius Silitonga boru Sipahutar, anak dua baoa sada boru. Opat Wilfred Silitonga boru Simanjuntak, anak tolu baoa sada boru. Ia iboto nami, hupahutahon hami tu huta ni amangboru nami Simauban, i ma Sanher Gultom na hinan boru Silitonga. Dibasabasahon Tuhanta sada boru. Ia iboto nami on ndang boi ro ala sedang pemulihan kesehatan di Maluku. Jala bere nami pe alani situasi ndang boi ro. Dua, iboto nami na paduahon, hupahutahon hami tu huta ni amangboru nami Siambelawan Manalu boru Silitonga, dibasabasahon Tuhanta anak sada baoa dua boru. Pungu ma sude pinompar ni dainang on, anak opat, parumaen opat, boru dua, hela dua, pahompu 15, pungu sude 27 halak. Ia dainang on tompu ma songgot parsahiton na bulan Agustus di Bekasi. Dung i bulan Oktober mulak ma muse tu Bandung on, tongtong di bagasan parsahiton. Jala di ari Sabtu 19 November, lam drop ma kesehatan ni dainang on. Marujung ngolu ma dainang on di ari Minggu pukul 4.30 di manogot ni ari. I ma Minggu 20 November 2022. Marumur ma dainang on 72 taon hurang 2 ari. Songon i ma jujur ngolu ni na boi hupatorang hami, mauliate. Mauliate ma di hamu paidua ni suhut nami, sahat ma hita tu na mangihut. I ma nomor 3 na mandok acara mandok hata sian Raja Silitonga boru bere. Tu bagas ma hita. Jadi unang pola digora tolu hali be, tu bagas ma hita. Sian hita na mardongan tubu Raja Silitonga boru dohot bere. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Ala tu na mandok hata dope on, mandok hata nama on. Jadi di na rohangku, wah, boru bere nami, pasahat hamuna ma sada, di sada ma mewakili boru bere, langsung baru na sada ma sian hita na mardongan tubu ate. Jadi ndang pola adong be hita marende, pola langsung ma mandok hata ma da. Jadi pinasahat ma boru bere nami. Mauliate, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi di hamu, di apala suhut bolon, ndang pola mandok hata di dison, alai tahamauliatehon ma, boi mardalan sude angka partingkian di sadari on, i ma na mangadopi angka hulahulanta, raja ni hulahulanta saluhutna. Alai na boi nami, sai masuk ma hita. Sai dongan ni Tuhanta ma tong hita laho pataluhon dainang on, tinggal pas kena. I ma na boi nami pas tingki on. Ba, sehat-sehat ma hita saluhutna. Boti ma, i ma sian hata sian boru bere. I ma sian hamu boru nami. Mauliate ma, pinasahat ma tu hita na mardongan tubu. Sada ma hita. Jadi, mauliate ma di hamuna. Ompung nami, boru nami, hamuna, hamuna dengan manggotan jalan di mana. Songon denggan ni ulaonta sadari on, marhite denggan ni hamuna di sibulian ni ari on, sada roha nami. Ndang pola godang roha nami, pola ma hamu songon suhat di robean, na sian na ringan songon pahompu. I ma na boi pasahaton nami, tongtong ma hamu di sada roha. Mauliate. Mauliate ma sian hita na martulang tubu, songon inang boru nami. Jadi di hamu pe hasuhuton nami, atas nama punguan Raja Silitonga boru bere na adong di Cimahi, Bandung Barat secara khusus, dohot songon i angka na adong di Bandung, pasahaton nami ma tu dukacita pe. Jadi di angka ari na mangihut, ro tu bagas na hita sian punguan. Jadi, ndang pola ganjang be dohonon sonari, mauliate ma basa-basa ni Tuhanta, lumobi ma na tiur ulaonta di bagasan sadari on satongkin nari. Taruhononta ma ingan natuatua tu inganan parsatongkinan i, sai dipatorus Tuhanta ma tataruhon di bagasan hahipason, denggan saluhutna, asa songon i ma nang hamuna, sai sada ma tongtong hita angka na mardongan tubu, lumobi ma hamuna suhut sigabolon. Jadi, molo tung adong angka na hurang lobi di angka panghobasion, di angka pangulaon, di bagasan tingki on, unang masisarita hita, sai angka roha angka na uli, sai masipaingotan ma hita tu angka na uli na denggan. Jadi songon i ma ate, horas ma di hita, i ma hata mandok hata sian punguan, sian dongan na mardongan tubu, Raja Silitonga, boru dohot bere. Mauliate ma. Jadi, ndang pola masalah hita ate. Jadi, masuk ma hita tu acara na mangihut mandok hata sian raja sahuta nami sian Padalarang. Horas jala gabe ma raja nami. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami na sian Padalarang. Tu na mangihut ma, kami berikan kesempatan kepada pemerintah setempat, mungkin dari wilayah Komplek Padalarang. Mauliate ma. Hupasahat hami partingkian tu hamuna aleale nami. Gabe jala horas, mauliate ma. Sahat ma hita tu na mandok hata di hamuna na huparsangapi hami, raja ni hulahula nami, raja ni tulang nami, raja nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna saluhutna, raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Partingkian on hupasahat hami tu hamu raja nami. Mardos ni roha ma hita, tulang Raja Nainggolan. Nga uli rohanta, hami ma na mangkatahon gabe horas. Hita na mardongan tubu, hulahula tu torop, satu bagas ma hita. Tes satu, dua. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu pinompar ni namboru nami na jumolo on. Mulai parbinsar ni mata ni ari, parnangkok ni mata ni ari, sahat tu tingki on. Nunga denggan mardalan ulaon adat saur matua na pinasahat ni angka horong ni hulahula, horong ni tulangmuna. Tangiang nami tutu tu hamu saluhutna pinompar ni namboru nami on. Sude angka hata poda, hata tangiang, ampe na i tu parsubuonmuna, tuat tu abaramuna. Nuaeng pe tutu dapot ma tingkina, taruhononta ma dainang on, namboru on tu inganan parsatongkinan i. Alani i di hamu bere nami saluhutna, patulus hamu ma rohamuna. Na porsea do hita, adong do Debata na mangapuli rohamuna. Asa dohonon nami ma, didok ni natuatua, na hurang tano-tano daging marsiranggoman. Badanta ma badabada on, tondinta i ma marsigomgoman. On pe hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Mangampu nama. Pasahat hami pangampuon tu. Mauliate ma raja nami. Jadi suang songon i ma nang di hamuna suhut sihaholongan. Ala sahat ma hita tu na mangampu hata na uli hata pasu sian raja ni hulahulanta dohot tulangta. Suang songon i sian angka amanta raja dohot inanta soripada na mangkaholongi. Tuson ma hita. Saluhutna ma hamu tuson, tuson ma hamu marbaris. Hamu balas. Ini tahu. Suhut. Yang ini kacamata, yang kehilangan kacamata. Kacamata siapa ketinggalan? Mauliate ma di parpunguanta di bagasan sadari on. Mauliate di Tuhanta, ala sude denggan do mardalan acara demi acara sahat tu na naeng pasahatonta tu pangula ni huria. Di hamu horong ni hulahula nami, tulang nami, dohot tubu nami, dohot sude hita na pungu dison. Tung mansai mauliate godang do hupasahat hami tu hamu. Ala sai ditirai ho do di hamu hami. Jala dilehon hamu do angka tangiang dohot hata pasupasu tu hami. Alani i dohonon nami ma tung mansai mauliate godang ma tu hamu. Sai Tuhanta ma na mandongani hamu di sude angka borumuna, dilehon angka pasupasu di hamu nang di hami. Jadi di na pataruhon annon, di na mangolu tu inganan parsatongkinan, mangido hami asa urupi hamu hami. Alai molo naeng mulak pe hamu tu ingananmuna be, sai Tuhanta ma na mandongani. Songon i ma jo hata sian hami. Mauliate, horas. Mauliate ma, i ma hata pangampuon sian suhut sihabolonan. Jadi horas ma di hita saluhutna. Sahat ma tu acara na mangihut, hupasahat hami ma tu hamuna amanami, inanami, pangula ni huria ni Tuhanta, HKBP Cimahi, Jalan Sisingamangaraja Cimahi. Atur adong di hita na kehilangan kacamata. Nunga sahat dipasahat hita partingkian. Tu bagas ma hita sian huria HKBP Jalan Sisingamangaraja. Tu bagas ma hita. Jadi sahat tu acara gereja. Jadi mungkin ndang songon na maloja suhut on apa. Boi ma hundul ma hamuna. Hundul ma. Pola hundul ma hamuna. Ate. Alai jadi so. Boi ma marhaliang jumpa balik satongkin parpudi. Aduh. Jadi, paham ma, sebelum anu, diperlapir ma. Sahali nai, di hita ruas ni HKBP Jalan Sisingamangaraja. Ala naeng tamulai ma na acara, laho paborhathon ni na taholongi on, rap masuk ma hita saluhutna. Boti ma. Jadi, di hamuna keluarga, na dison be hita sude, na dison be. Oh, jadi, belum, belum. Jadi, tamulai ma acaranta. Marende hita sian Buku Ende nomor 334 ayat 1. Rap taida ma. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Nunga tarpundut hamatean tu bagasan hamonangan. Jo hamatean, di dia do sorokmi? Jo naroko, di dia do hamonanganmi? Alai dosa i do sorok ni hamatean. Dibahen i, mauliate ma rohanta tu Debata, na mangalehon hamonangan tu hita marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala ampuni ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami jala pabelet ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangahul, jala Ho do haposannami, na marsigantung di Ho do hami sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut ni roha, i ma mangaramoti roha dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Punguan naung saur matua. Keluarga besar Silitonga, Togatorop na hinaholongan, andorang so pinasahat hata ni Debata, renungan jala apul-apul di hamu, parjolo pasahaton ma sian tonga-tonga ni hurianta, atas nama pandita resort, punguan huria, pandita fungsional, nang sude parhalado, pasahaton na dohot ma hamu. Marhaut ni roha di parmonding ni inang Ompu Daniel boru Togatorop on. Tuhanta ma na mangapuli hamu. Jala didongani hamu tongtong sahat tu na tapataru on na boti on tu Situmandok, tu inganan paradianan parsatongkinan. Dihalashon rohanta do di hatitiur ni ulaon parsaurmatuaon ni inang na tahaholongi on. Terkhusus tu amang sintua i Silitonga, margogo ma amang manguduti ulaon di tonga-tonga ni huria i, nang pe tontu dohonon ma ndang adong be inong na tubuhon hamu ala naung saut sangkap ni Debata di ibana. Ai boru, jala na tinobus ni Tuhanta Jesus Kristus do i. Anggo boru manang anak, songon na tahaporseai i do i, na dilehon ni Debata do i. Di bahasa Indonesia dikatakan anak atau putri itu adalah titipan Allah. Jika ia adalah titipan Allah, maka ada waktunya Allah memintanya kembali. Alani margogo ma. Na paduahon, di tingki nangkin barita jujur boru, jujur taon ni inang natuatua on. Songon i ma pangkaholongi ni Debata di ibana nang di keluarga besar Silitonga. Alai hucoba nangkin mangkatai tu dongan di luar, adong peristiwa na khusus. Jala huetong kekhususan i gabe berkat na balga di hami. Amen. Amang Silitonga na inang parmusik do ninna di gereja. Jala parmontingna toho di ari ulang tahunna. Toho do i. Toho. I ma na parsada. Na paduahon, inang na tapaadop-adop on pe hanya kurang 2 hari dari hari lahirnya ke hari meninggal. Aut sugari mangolu dope Ompung Daniel Boru on, nga diparade hamuna kue ulang tahun ate. Ala toho sadari on ari ulang tahunna na pa-72-hon. Toho do i kan? Itu keunikan itu. Ndang tu sude halak, ndang tu sude keluarga dibasabasahon Debata na songon on. I do umbahen na hudok nangkin gabe berkat manang pasupasu na balga ma i di hamu. Ini akan menjadi sesuatu yang dikenang terus. Ada kekhususan Amang Silitonga dan Inang boru Togatorop ini. Tontu huboto do di bagasan lungun ni roha do hamuna. Tidak ada orang yang suka kehilangan orang tuanya, tidak ada itu. Tetapi songon na hudok nangkin, kekhususan ini na tung boi gabe apul-apul di hamuna, mangurupi hamu di halut ni roha on. Na mangihut nunga tung saur matua ho, natuatua ho. Itu kekhususan berikutnya. Na hudok muse, ndang sude halak dilehon Debata kesempatan sahat tu na saur matua. Tidak semua. Tidak semua itu diberikan Tuhan. Alani, saonari gabe apul-apul ma di hamu di kekhususan-kekhususan na pinasahat ni Debata tu hamu. Na parpudi taringot tu jamita on, turpuk on. Arga situtu do hamatean ni angka na niasian ni Jahowa, ni Psalmen. Andorang so tusi, hea do disuru Tuhan Jesus siseanna dua halak, ujungna i didongoti ibana huta Jerusalem, laho mangkatai anak ni hanoli. Huroha na somal Jesus manongoti huta i. Sampai di mana anak keledai itu diikatkan, dia tahu persis. Laho ma hamu tusan, arhari hamu ma. Boan hamu tuson. Molo adong annon na manungkun hamu, boasa baenonmuna songon i, on ma alusmuna. Alus ni Jesus tu angka sisean i, laos i ma nang alus ni Jesus tu hamu nuaeng na kehilangan orang tua ini. Aha ma alus ni Jesus? Molo disungkun halak hamu annon, manang disungkun nampunasa hamu i, alus hamu ma na ringkot do i di Tuhan i. Bahasa Indonesianya, Allah memerlukannya. Debata mangkaringkothon, na ringkot do i di Tuhan i. Ndada holan tu hanoli na naeng pangkeon ni Jesus manongoti huta Jerusalem, alusi. Alai sahat ma i naeng tu hamu saluhutna nuaeng. Hamatean ni inang Ompung Daniel on na ringkot do i. di Tuhan i. Ya, hamatean ni inang Ompung Daniel boru Togatorop on na ringkot boi di Tuhan i. Na mandok, bukan hanya kehidupan yang diperlukan Tuhan, tapi ternyata kematian itu juga. Domu ma i, saurdut ma i tu hata ni Buku Endenta na mandok, nasa jolma ingkon mate. Na mangubahon adong dope na sangat-sangat teologis taringot tu hamatean i, aha ma i, pargilian i. Di Buku Ende nomor 535 ayat 1. Hamatean parhitean laho manopot Jesus i. Dohot ahu ingkon mamolus asa sahat ahu tusi. Sugari dohononta boi marjamita bangke, i do ra pasahaton ni inang on tu hamu sude pomparan. Aha ma i, hamatean pasahat ahu tusi, nunga tung manaek Tuhanta Jesus Kristus tu banua tingki, naung pinaradia ni Jesus Kristus tu angka na porsea di Ibana, termasuk ma tu boruna on, tu inang Ompung Daniel boru on. Sai sahat ma ibana muse tu inganan naung pinaradia ni Jesus tu ibana. Alani didok Tuhanta ma, Psalmen 116 ayat 15. Arga do di roha ni Jahowa hamamate ni na niasian. Arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasian. Debata ma na mangapuli hamu saluhutna marhite Tondi Parbadia, panapul di angka na marsak roha. Amen. Martangiang ma hita. O Jesus Kristus, hangoluan jala haheheon i, hupuji hami goarmu, hudok hami mauliate di asi ni roham na pinatongtongmu tu keluarga on. Nang pe di bagasan harum ni roha nasida, naung dijou Ho mulak boru, inang Ompung Daniel boru Togatorop on. Naeng tangkas boto ni keluarga, naeng tangkas boto ni pomparanna, i na ringkot boi di pomparan i. Apuli ma nasida marhite Tondi Parbadia. Buka ma hami asi ni roham di nasida na dua ari on. Huhut Ho saluhutna, jala satongkin nari pataruhon ma boru on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Hupasahat hami pardalanan nami, hupasahat hami nang ulaon i on, asa lomo ni roham basa on, lomo ni roham na jumpang. Urasi hami sian angka dosa pangalaosion nami, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Marende hita nomor 323 ayat 4. Petugas, petugas. Ini peti kalau bisa di digeser meja, mejanya. Kamera digeser dikit aja. Oh ya. Jadi hita saluhutna molo dung sahat tu ruang ibadah hita, peti jenazah jangan disentuh lagi. Dipasupasu Tuhan Debata ma laho ruar dohot laho bongot olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita nomor 335 ayat 1 dohot 4. Rap taendehon ma. Mauliate ma di hita, on ma acara na boi pasahat hami sian huria. Tingki on pasahat hami ma tu hamuna keluarga Sinaga. Kuning, kuning, kuning. Maju sini dulu, maju sini. Hah? Sini dulu. Sini, sini. Ya. Sini aja dulu, sini. Sini dulu aja. Biar dapat gambar aja ini. Sudah mu?